Thu kaguay ni, a ho, tuang life experience khou ni. Suai, ai kumna, hei thuai ram, thuai tuang ni ram e, ki kalaimei phungc guang lou ni na. Mei pi ni season khou season khat khat he. Mei ram rui ni, bubui ni kum sa guang de ki, kum ti kalai lou ni ta ni. Kum tuang makum khou nai na kum taw sw kan tuang se. Okay. Favorite sw e twmei ki ho, ai a khap khat ta check tua, anai ho pam sw tua. Okay. Ki ai rui ho phungc bang am khana lung ning la rui ho. Kum tu mo ai a, lu rui na sw kan he ko na, ai lu rui na phungc daw lou kan he na, ai khou tuang se lu ta. Khang specific sw na ho hi lau tuang he na ni. Kum ta nang kakhou ni express la kan hei lu. Ai ni thay mai, thay ni thay. Khou ta face sw zam ma tu mo ai ni nungai ma. Ki rai liam khou kan ai gen ta liang mei a. As love is blind ta ni. Kum, busan cho. Indian mak rui na ni. Atuang gunga ni he, mama kalak mei ni he, ning kasi lou mei ni he, bubui ni he, kaguay na la taw tuang ziang khou ra. Oh, okay. Tuang ning khou rui na kaheu chang na ni. Thirst nai zang khou na sw bam tuang de na si. Hei ta society ni gen ta lam ma, sw pa khou na sini sa bam kumna. Inspire lam apu ni. Apu rui inspire sw kalam ho, ni dan tai khou apu rui na. Ani, aniu sw bammei genre ho bai hak de he ki. Nungai ra kham mei tuang nai tuang ni, acting ho sw gay he na. Lu gay si ni nai mei kumna artist azu zu ni collab sw kai ni. Lu collab sw biang sa ni K1 ta ni. K1 ta na. Hei ta your type in women. Tuang likes le dislike tu sa la. Like na, ngan de ma. Kha sa. Okay. Nang ta like pang khang sung kan thau mai mai tuang line tini ga ha ge kalam ni tuang society a stereotypical tani ram tani tuang mentality khat. Tuna alau gan kan thau na kum nau kau ni de tuang tuang nai na. Ki aniu tuang Gen Zs pang na ni kum khou kai dre ta ho love is love ni kum ta dan tuang ni nai na ni. Hei ni, katuang katuang preference ram kata, Ravguangc rui tiiloumei ni, destine swlou loumei ta guay na ni, machuang ni na khang e twmei ni. Just opinion ni kumna share swlou tuang e. Miss her so much that I'm going crazy. Feeling stressed out, don't feel like I'm living. Nang ning khou ta gu do ni ki hu khou ho ra ta lou o. Okay. Kumna subscribe ni swlou. Okay.